Bangsa kejun kaprek prek nang thon lo mati ni. Amat lapu pen lapu jun jun lapu stop ya tu. Te nang kum lang pon nang. Pet labangso PGR VGR alam kipen. Labangso longle alam kipen Karbi Anglong along prekjek prekjek ahir dosak dosak akachesong doji, lasi asitin akachesong along ta komat aparty komat asong lo sile karjunai kali, Karbi si kachesong ma, mat komat si kachesong ma, halabangso chepangthek nangpo. Lasi halabangso arni abangke pini ladak nelitum labangso PGR VGR aputhak pen soluk sodak isi ahir dosak dosak kachesong doji, lasi aphongtin asitin akachesong along ta chunche tik plengple tik abangke nanglitum nanglidun pet nangji, anuttin ta Karbi pudang dara apot, Karbi arpu enik noi, Karbi arpu dengthek nangji, lapen halabangso Karbi arpu keteng along pen nanglitum cheharjak nangpo si, pini Diphu rongsopi along ahir dosak pen rat armung dengji, hadak ta Karbi Amei puno Karbi kacheto, Karbi kachesong hadak ta dengji, laso dak thaksi pherangpi along kame doji, lasi halaso apor komantu tusi kedoji ma, halaso abangke dak adung rai kedo-an atum anuttin Karbi atum ta arjap pet pen kachesong aklam along nangpale aphan choningri lo. Lasi don nanglitum, puthule puthot tame nanglitum aphan choro parpikpik lo. Lasi anpar tame itum ington thiaphrang, Karbi pusi kachepathe, Karbi pusi kachinghon, Karbi pusi itum kachehok pusi ne longle ne phelang ne hem ne rit pusi Karbi arpu si ke-en apot, epi aphan mate epei aphan si kachepathe, epei aphan si kachelana, epei aphan kacheraikomji apot abangsi ilitum non abangke puthot khei kachinghon lapen khei alunjir abangsi lun pon-ikpo. Lasi la khei alunjir kerot esek, khei alunjir abang kerot esek lapen khei alunjir kelun ahut abangke labangso Karbi Anthem song kelun mate kerot ahut abangke anuttin Karbi atum ta ining klarsap pen, ining ingthir-et pen, arjap pen labangso alunjir aphan man kachipi, Karbi man kachipi angthek abang nangchepaklai aphan choningri dun-ik lo. Adung rai kedo-an atum ta anuttin Tangte jasemet pet pen non tame ilitum atumi pen pini dak Jirikindeng along tame nini apharman. Jasemet PGR VGR, PGR VGR pen anparta Karbi Anglong along labangso longle alam ke. Karbi atum alongle phelang nangkethi, Karbi atum aman pen nangkapave, lapen Karbi atum aphan nangketheng nangkechok pen chenglok longle nangkethi pakereng. Karbi atum aman apeng kave halaso along non anta Karbi Anglong Autonomous Council pen non anta thangnat keklemkledet. Netum ta Karbi ti go back pu nangpuri pu pubom tame non anta Karbi a-or ateng pen Karbi aphan kopisi kelang nai ma, Karbi akhei kopisi kar-i ma, Karbi akhei along non kopisi akenangsot nai ma, hala abangke non anta klemkledet pusi alanglitum aphan jasemet abangke pinremlo. Lapen anparta tame non labangso along abangke itum non kedamtang tame, arnisi hejong tame Hamren along dolo, Bothatangso along dolo, pini hejong atumi pen pini non arni kangsam porphai kethom pen ladak Jirikindeng along abang pajut pon-ikpo. Lasi laso along abangke jasemet ilitum kacheter. Kacheter lapen kachethan kechimum lapen isi cherok tok amei si labangke do, itum monit do-o nai puta phaphe, monit dak nangcheto-o nai puta phaphe, athe nelitum abang labangke isi rat pen kacheter. Athe non Karbi Anglong along labangso alongle aphan raiji raire ta Karbi si raiji. Labangso alongle ke Karbi si ahemphu, Karbi alongle, Karbi ahem rit, Karbi Anglong pudang nada bojo. Lasi labangso anglong aphan raiji raire ta Karbi atum si patirpi nangpo apotsi the Karbi angbong, Karbi atum party song lapen dhorom pen kachethaklok pini ekhei komat ma, longle ahemphu komat ma, pini Karbi aman apeng Karbi arahi nang-ave tanglo. Lasi isi cherok tok amei kedo pen non kevangji lang non PGR VGR along tame klempo pu pulok High Power Committee puta lahai sengtap sengphru klemtap klemphru labangson laso okdai kapinchong pen keklemkleji loksi kethai lapen keklemkleji si non Karbi Anglong Autonomous Council kachari team Karbi Anglong atum akehai Tuliram Ronghang, akehai Amarsing Tisso pen chenglok alangli ri sangho atum aphan halaso angdeng si theklong rong amethang party chepatherong, amethang jongjong chepatherong. Lasi non kevangji lang apor soluk sodak Karbi Anglong along isi prungset erset athe non Karbi Anglong atum along abangke Karbi akhei along ke kapadusi lo isi akachesong. Longle alam ki helo isi akhei along te kethenei. Khei aman penglo, khei ajakong pini Karbi Anglong Autonomous Council pu, Autonomous Council ajakong kopilo kethenei, ajakong kopilo pene longle helo kechengsi ke Karbi Anglong Autonomous Council ajakong si. Pini longle le ave tanglote hemprek ta hangji athai ta avelo, council ta ingniji athai ta avelo, akhei si rengji athai si avelo. Lasi longle alam ki si kethenei lo lapen longle helo kacheraikom nai kenangsot nai pusi party song dhorom kali, jasemet inglong aso aphan chingki nang sitame kechengsi Karbi atum ning isipet pen donang pusi halabangso cherok tok amei nangkedo pen lapen anparta me non nangkeleji lang la Karbi Anglong atok ano jongsi chetang tanglo pulo tangte Karbi kethur, Karbi kachesong, Karbi atum edon inut bar nangji lapen halaso arni ke jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi non lason pang kapangkre bom jongsi klemkledet pulo tangte Karbi atum ke puta puta kevirlo apot halaso ahut abangke Karbi Anglong along sodak isi akachesong doji, lasi halaso akachesong ahut abangke Karbi Anglong pen atok ano Karbi ta edon inut bar nangji pu halabangso cherok tok amei si pini dak Jirikindeng along ta doponlo, halaso kachethan kimum kacharni lapen Karbi kachepathe kachinghon hala dak doponlo lapen laso along abangke ilitum monit do-o nai pu kali, sitame monit ave pusitame ilitum along jasemet abangke non dak prekjam asong along do, prekjam rachari asong along klem bangphu bangphi atum do, dak prekjam asong along lo charli asong manchenglok pen ama hamphang asong along keklem atum do. Lasi laso along abangke non lang nang pulo tangte itum jada minta jongplot. Tangka maha pen chenglok rong rup pen mane han kejor atum mane auto kevek atum mane tomtom kevek atum mane Tata Mobile kevek atum mane hithi kulat han kachojor atum pen chenglok. Komane phokep pharo nangpi lapuson ta penang do. Lapen anparta lang pen chenglok, kecho kejun pen chenglok penang akerap ke isi khei kachinghon Karbi kachepathe pu halabangso kachesong atomon kapajap ateng pen kachesong alamthe ateng pensi halaso kachinghon halabangso Karbi kachepathe abang ta theklonglo si hala abangke itum ning sampiklo, dak Jirikindeng arat atum aphan nelitum ahin pen chorolo laso abang ta. Lalo. Sir, non nanglitum penang an along nangtum labangso aphuthak alam ke aphuthak penang an chesonglo seta non anta ardi nangpipe ta nanglitum la next konatlo labangso alam ke aphuthak nanglitum next konatlo nangpipe. Laso abangke non pini Jirikindeng dodetlo pulote puthot Howraghat lapen center Den Arong pen chenglok Manja, Hanjanglangso pen chenglok prekjam lapu achatai along lapuson kachesong dopo. Lapen detlo pulo tangte ahok lote ma laso abangke PGR VGR ke lake amen chot. Anparta PGR VGR anparta Karbi Anglong along angkangpi along ke longle alam kisi plengsetlo. Pini PGR asonthot pini komane PGR ke helopik alamlo, longle medi patta chodong tame kacherai ke bang parok oso si cherai bor-idet. Pini Sarthe Phangcho alongle dak ningkan ingkoi bak dopo kachesong, pini eviction klempo, klempo, klempo pu non anta eviction keklemji angthek avelang, non na klemklelang lapuson si padai poilang. Pini Amarsing Tisso kehai alangli ne neta Karbi tiho pu kechipubom therak chet nangji. Jongsi inut abang katherak amek si avedet ma pu meme, jongsi lampar nangnak sitame katherak amek si avedet ma pu nangnak. Pini arnisi hejong tame North East Karbi Live pen panel discussion along tame alangli klardak ningjelo. Ni 90 days aphi lo pulo tangte eviction klempo pusi pu Sarthe Phangcho alongle along sitame pini arni anta labangso Sarthe Phangcho alongle along ma eviction keklemji angthek theklongle lapen ni 90 days kali, 100 days anon kangke litanglo tame non anta labangso eviction keklem abang theklongle lang. Lasi amutpi abangke PGR VGR along abangke eviction chunche tik, Karbi haihe tik abangke Karbi atum ke arjap thip anuttin ta ne Karbi, ne inut Karbi pu longle lapen khei aman peng lapen khei labangso avi along abangke haladak abangke itum party song cheti nangji pusi halaso pathe pensi chunche tik abangke chesong thippo, sang longle athe lake padusilo Karbi atum kachesong. Athe pini Hemprek ke jakong si kehang chot, kenangsot nai ke longle eman peng lapen ejakong si kenangji apotsi non puthot abangke la angkangpi Karbi Anglong atok ano jongsi chetang tanglo pulote Karbi Anglong along prekjek prekjek sodak sodak avi aphik tong bu pone, apran tong kedam nang pone, kosong deng anong kedam nang pone sitame Karbi Anglong soluk sodak doji, tame la halaso soluk sodak atomo nanglele aphrang, halaso nanglele aphrang abangke Karbi Anglong along cherok tok adu la atok ano abang ledampo, lapen aphi abangsi prekjek kachesong abang dengponpo, lasi halaso akachesong along abangke aphong aphong taram bomlo, pini Team Karbi Anglong akehai Tuliram Ronghang pen chenglok, akehai Amarsing Tisso pen chenglok, dak prekjam klem rapet do, do-an atum aphan tame jongsi halaso akachesong along jongsi kopine komane apran dam nangkok, komane avi aphik pen kopine jongsi soluk sodak dokok, kopine Karbi Anglong along tomon langno nangajap jongsi dokok pulo tangte halaso adai ke taram bomlo, ningje bomlo, pini ta ningje lethotlo, Karbi Anglong Autonomous Council akehai Tuliram Ronghang, Amarsing Tisso kehai pen chenglok Team Karbi Anglong atumsi labangso adai ke che-en nangji. Mo komane atum pi apotlo nanglitum chesongdet ke pu nang pu longle. Kopi apotlo nanglitum lason klemdet ke, pi apotlo nanglitum laso kengkam nangchejordet pu, hala abangke nangningje abangke hala ke nelitum arjuje, lapen nelitum ke kroida kroikre, kopima keklem nangji abangke non pen itum taram bomlo, halaso nangklemkle pulote mo ke alanglitum alongsi adai ke dopo, lalo. Kachesong along isi ongdung atum kamatha kelet dolo pusi lake chikubir nangkokpo. Kamatha kelet dokoklo pu athe abang lalo. Thangthang achiklo ilitum dak Phelangpi tovar akok along PGR VGR aphuthak kachesong ahut areng keso ke jongsi asong langdam nang pulo tangte lake ASDC lapen jasemet KSA atum si areng solo. Halaso ahut ke ne kaprek kaprek asong atum doklip nangji pulo le. Sita kali Karbi atum si areng keso methang akorte mutilo, ok vi isivetlo, khei isi mei isi pu chemathasi kadokave ta asong lapen adhorom hem chipi tekang koksi dak ne ta inut a-Karbi pusi laso kachesong achatai along vanglo, chingrumlo. Meta mesenlo, ingtang ta ingtang kringlo. Lapu-an akangtanglo, lapu-an ahir ketanlo. CEM atum ta eviction an arni pen PGR VGR arlo eviction klemji pu kelet kelat pen ta ningjejelang an arni ke. Ta halaso arni abang ningje nangkoklo. Pi apotlo? Athema ilitum esong edhorom halaso abang chipi tekang koksi khei isi mei isi kachesong along chetu nangji apotsi lapu-an ajakong dokoklo. Si non vangbom vangbomlo, laso kamatha nangletbom nangletbomlo, non abang ke hala phaning dokte, halaso asong phaning dokte, laso abang ilitum kachilir nangchenglo non. Laso nangkecheng ajoine si non isi katikuk mate isi akamatha ason do-o pule upet ason ni akamatha ke dolo. Non langdam nang. High Power Committee along kedo atum lapen kedode atum. High Power Committee along kedo atum pulo tangte lake alanglitum kamatha abang ke non council atum keklem kedam England hui sita langdun ding nang, kechak-un phrong nang pu laso kamatha asonsi mandetlo mati. Non chiklo jon sirkeplo non laso eviction ha Thangthang achiklo pen non ningkan 2024 ningkan non kijutlo jo mo nangklang achiklo lote. Ta eviction abang theklongle. Eviction keklemji kali non abang ke fencing kangpaiji aphansi non tender kipi kuti 5. Lata abang doklip thang ningjedun abang ave. High Power Committee along kedo atum kopilo non ningje thang ningjeje. Lasi laso kuti 5 non fencing kangkaiji aphan a tender e-call abang lake chevar phir chingsek daksi meji pusi netum kematha. Athema CEM akehai mata chinilo, eviction klemlo pulo tangte dak tangka kapadam nangji do. Athe dak hem kaparuji aphan motor thedung thedung van nangji, lapen police force van nangji, lapen arnisi le kechunji kali, police force vanlo pulo tangte kecho kejun kedo kethak alam doji, jangthu kethai pen dak somsuri dak tangka padam nangji do. Lasi laso kuti 5 non la fencing kangpai along vardet pente hala hem kaparu lapen dak eviction keklemji halaso asai angdeng along tangka pedam rong asonte oi puji. Athema lake chun-ipo. Non ke laso tangka peheno dakpo mo aphi eviction hem, eviction keklem hem paru non pu laso kehang kasarlang ahut ke tangka avelang, tangka pangrum nanglang pu ta pathelipo ke. Lasi ason kaprek along tangka padam thapthe pen eviction keklem serakji aphansi netum ahin pen choningrilo. Lapen non laso apor ahut isi kachoningri kangtung do. Neli atumi ta pulo isi kepangbar dam, aphu le vo pulo tangte army ta vo nangji. Non langdam nang, ha kachesong nangcheng abang ke ilitum song dhorom ta chepatin nangne, chilir nangne pusi pulo. Halaso abang mesenlo, non nangthu nangkangthu non kapajut nangji abang ke song dhorom chilir nangji puko. Aphu kaprek, army kaprek lo mati lake. Non nanglitum labangso kachesong bom aputhak ke-ongdung kaprek kaprek a-political party atum nanglitum aphan nangpudun, lake methang jongjong aphansi klemchot. Nangpudun, nangkejongdun atum do, lasi laso aputhak nangli rat aphan lam klarpiji ma? Jongjong aphan ale doji ma ave ma la ingdeng hini lo. Ta ingdeng isi alam abang ke eviction abang chunji ma chunche ma. Non atengsi ilitum chejong bom pulo tangte lake chuncheveklo. Te chunchedet pen hala nangkejongdun atum ta aning samjinpo mante. Neli karju atum abang lalo. Pini nangkejongdun, nangkepudun tot atum, nangkepudun sit atum, mo arnisi eviction abang chunchedet pulo tangte alanglitum ning samjinpo ma? Lahelo neli kipuji pu abang ke. Lasi kachesong atum aphan rimunjong kejongdun pen anparte hala kachesongsedet, kedo klip atum aphan jongbom ta dolang, pubom ta dolang. Pini dak kachesong atum ke methang jongjong aphan kali non kalang non ingnibomlo ke. Eviction klem non pu hangsar langbomlo. To, pini dak ingni phrong atum jongjong aphan, elomso aphan to pathasi nangto. Ante la jongjong kali aphan, kali atum ke konatlo do ke ante? Jongjong aphan kali, rat aphan karjap atum chesong non ante, dak nangdunpo nelitum. Nelitum ke hala kechunji kenangji. Komat ma karjapji, pini laso a-PGR, VGR apharman avi aphik chepabuhai, apor chipihai, Tangka chepedam hai, jakong chipi hai pu abang nangbarnoi. Hadak dunpo nelitum. Athe nelitum aphan ke jongjung aphan le kenai kali. Laso PGR abang chun nangpo. Laso eviction abang chun nangpo athema. Laso eviction le kechunchelo pulo tangte katherak nangji ke ilitum khei isi isi katherak nangji. La-an arni eviction klempo pu ilitum kachehok. Chunpo bon pu ining karong. Ilitum lapu-ansi imahang thelonlo dak. Laso PGR VGR along kachehelang, laso adak kachehelang. Imahang thelonlo. Te non ke de imahang tusulo ma laso adak kachehelang nangtok ke. Lasi CEM akehai atum alanglitum ta matha nangji. Pini anghoi aphan lok, anghoi aphan lok, anghoi aphan lok amat akhei abang chipivirdet abang ke lake klem nangjilo. Pini CEM ason son ta alangli methang si chipulo. Pini alangli kenang kopilo dolang ke. Ahem arit alongle phelang gari motor aso asu nangchanjailo. Non kopilo nanglang ke. Tangka maha ta dolo alangli. CEM anghoi ta ingni longlo alangli. Penap MP, MLA le ingni ta ingni longlo alangli. Non kopilo ke nanglang laso pirthe kevang ke. Akhei aphan alang chepeklar tekang-o, longri peklar tekang non. Mo alangli laso pirthe pen abang abetre aphi tame alangli akumlin dak dopo. Mir le kapai abang dopo, kachikimo abang dopo alangliphan. Kipu asama sa thede kente. Si chiningrilo, labangso kachesong along kaprek kaprek atum sitame nangkejong thap abang kalidet nangji. Kopine angthek dokok a-proof ot dong. Nangpunoi, nangjongnoi. Seta thang alam ave pen tom, la tomon along puja vir alam, ingjar phoi alam abang ke labang nangbokdunri. Bang ipu rap le rapdun thekthe seta pasungdunri pu. Lasi nangrapdun thekthe pute do thukli bo. Tana pasungdunri. La-an avelo chiningri ke.